This episode of English at Work podcast is brought to you by British Council Thailand. English at Work เอพิโซดนี้เป็นเรื่องคำศัพท์และสำนวนภาษาอังกฤษที่น่าจะเอาไปใช้กันได้ในการทำงานครับAlthough our show is designed for all types of careers out there, at least that's what we're trying to do. We do know that a lot of you guys are working for a company or an organization, and there's a lot of words and expressions that are used and heard all the time. ใช่แล้ววันนี้เรามีลิสต์คำฮิตที่จะได้ยินในออฟฟิศหรือว่าการทำงานในองค์กรมาฝากกัน So on today's show, business buzzwords you should know and use. This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีค่ะบีค่ะสวัสดีครับผมบิ๊กนะครับและนี่คือพอดแคสต์ที่จะช่วยให้คุณใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานได้อย่างมั่นใจและได้ผล You'll be more confident and more proficient using English language as a tool to be successful in your career. This is English at Work podcast from the Standard.Before we start, please make sure to hit subscribe and ring that notification bell. ฝากกดซับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกเอพิโซดของเรา And if you find our podcast fun and useful, please like and share our content. Thank you. So, what are buzzwords? What is the definition? What would make a word a buzzword? I think you can imagine the word buzz and word put together, right?So I don't know if this is technically correct, right? B-U-Z-Z? Yeah, like B-U-Z-Z. When I hear it, I feel like it's like the bee sound, right? When bees are flying around like next to your ear, like right? And word. So I think what it means is like words that are used so often and you hear it all the time, right? That maybe it becomes kind of like a fashion trend.Right. At that time that the word is being used มันก็เหมือนกับเป็นแบบแสแลงที่มันฮิตขึ้นมาแต่ว่าอยู่ในแวดวงเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงาน business ประมาณนี้นะครับเขาก็เรียกว่าเป็น buzzword นั่นเองนะครับและความสำคัญของมันก็คือทำไมเราต้องพูดถึงเรื่องแบบ buzzword ด้วยเพราะว่ามันคือคำที่เราน่าจะใช้ในการทำงานเราได้ยินในบริบทการทำงานบ่อยๆเนาะซึ่งถ้าเราไม่รู้เราอาจจะเหมือนแบบเอ๊ะแปลว่าอะไรนะแบบตามไม่ทันมันจะมีการงงๆจังหวะงงๆนะครับอย่างน้อยถ้าเกิดเรารู้จักเข้าใจนะครับต่อให้ไม่ได้เป็นคนใช้เองแต่เราเข้าใจว่าที่เขาพูดมาอ๋อมันคืออย่างนี้เนาะมันก็จะเพิ่มความลื่นไหลในการแบบสื่อสารกันแหละนะครับไม่ต้องมาแบบยกมือฮะแปลว่าอะไรนะครับฮะอะไรนะฮะตลอดเวลาเนาะso basically it's the words that we think that it's good if you know them.But whether or not if you choose to use them, it's up to you, right? Right. We don't need to use that like all the time. What do you think? And I think the important thing is not to use buzzwords all at once and all the time. The reason being is it makes you seem like you're trying to be better than someone else. Like you're throwing off like terms that to show that you're like you know more than the other person. So you put a lot of like buzzwords next to each other like nah. It could be very pretentious. Yes, I think. It could be very pretentious. And sometimes, to be honest, there are times when people use buzzwords when they perhaps maybe not really know what that word actually means. You use it wrong. Right. Basically. They just hear it all the time that they think that they could somehow interchange different words. So buzzwords are good for business, good to know.Good to use, but a word of caution is not to overdo it. Yeah, exactly. อย่างที่บอกถ้าสมมติเกิดเราสามารถพูดภาษาเดียวกันประมาณหนึ่งกับคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันรู้ว่าคำนี้หมายถึงอะไรมันก็จะเพิ่ม connection เพิ่มความรู้สึกว่าแบบอ๋อ okay you know your stuff yeah you know what I'm talking about so yeah we're cool มันก็จะเกิดความรู้สึกนั้นได้เหมือนกันนะครับวันนี้มี buzzwordจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งเราดูแล้วแหละว่ามันค่อนข้างจะเป็นคำที่ต่อให้ไม่ได้อยู่ในแวดวงธุรกิจก็ยังได้ยินอยู่บ้างเหมือนกันเป็นคำที่มีความหมาย well basically they stick right มันไม่ใช่คำที่แบบแค่พูดมาแบบแวบๆแล้วก็เลิกคิดแล้วlike they've stuck around and still being used today in a business context exactly 7 คำโดยประมาณนะครับ7คำนี้ลองหาวิธีในการใช้ให้เหมาะสมในชีวิต
ประจำวันและชีวิตการงานของคุณดูนะครับ Okay starting with the first word ballpark Have you heard this? Yeah, I've heard this. This is a good one. I use it all the time. I hope I'm not pretentious when I use Okay, it. so how do you use this word in any context or sense? Okay, so I'll give a sentence example, right? You could say, we need to work in detail for the final numbers, but as a ballpark figure, I say it'll be about $5 million. So you could say ballpark estimate, ballpark figure. ก็คือการประมาณแบบ ballpark แล้วก็ figure คือจำนวนตัวเลขแบบ ballpark ballpark นี่คือถ้าแปลเป๊ะๆเลยพี่บิ๊กมันคือ is a baseball field Okay yeah that's where it comes from I think I think so too yeah Why do you think they use this word because I think it's you know the baseball field is a confined space Like I'm not even sure if it's that confined, but you know, it's well, if it's in the ballpark, right? It means it's within that range. Yeah, I think. exactly. I think they used it because ballpark is like a big space, but also confined. Right. So when you say you give a ballpark estimate, you're saying I'm not really sure what the number is.But it's not more than that. Right. I'm making a guess here, but this guess should be roughly around where I'm, you know, in the ballpark of this number. สนามฟุตบอลสนามบอลก็คือมันอยู่ในนี้แหละก็คือโดยประมาณนี้ไม่เกินไปจากนี้ประมาณนั้นนะครับก็คือคำว่า ballpark จะใช้เป็นคำนามก็ได้ the ballpark หรือว่าเป็น adjective คือ ballpark figure ballpark estimate นะครับก็เป็นที่มาแบบอีกหนึ่งศัพท์สำนวนที่มาจากกีฬาเบสบอลนั่นเองนะครับหรือว่าเราอาจจะบอกว่า Oh I know you can't tell me the exact cost right now but just give me a ballpark so I have some ideas what I'm dealing with here โอเคเข้าใจแหละว่ายังบอกจำนวนเป๊ะๆไม่ได้แต่บอกประมาณหน่อยได้ไหมเราจะได้รู้ว่านี่เรากำลังพูดถึงคอสประมาณเท่าไหร่อยู่อาจจะต้องแบบจะได้ไปเตรียมเงินหรือว่าจะต้องแบบอะไรยังไงอย่างเงี้ยไม่ต้องบอกเป๊ะๆแต่ว่าขอ roughly นั่นคือความหมายของมันโดยประมาณนะครับหรือเราอาจจะบอกว่าokay this is definitely in the ballpark ก็คืออยู่ใน range ที่แบบที่เรากะไว้ที่ในใจกะไว้หรือรับได้ก็เหมือนyeah in the ballpark จินตนาการเหมือนมีลูกบอลอยู่ในเบสบอลฟิลด์นั้นใช่ป่ะโอเคก็แต่ถ้าเกิดตรงกันข้ามเราอาจจะบอกว่า This is absolutely out of the ballpark. These numbers are crazy. คิดไว้ในใจ100,000มันบอกมา1,000,000อย่างเงี้ย This is definitely crazy, not in the ballpark at all. Out of the ballpark. Right. Our ballpark's not that big. Yeah. Ballpark's not that big. Not that big. หรือว่า With all due respect, sir, your offer is not even in the ballpark. ก็คืออาจจะอีกฝ่ายหนึ่งให้ตัวเลขที่น้อยมากๆเรากะที่มันควรจะได้เงินเยอะกว่านี้นะคะคุณขาใช่คือในใจเนี่ยหลักล้านอันนี้ตรงข้ามกันเสนอมาหลักพันได้ยังไงตีนะไม่ใช่นะ not even in the ballpark คือแบบไม่ได้เฉียดกับที่มันควรจะเป็นเลยนะครับนั่นก็คือ ballpark คำที่1นะครับคำที่2ครับบี quick win ชนะเร็วชนะเร็วแปลว่าอะไรSo a quick win is things that you go after that are almost guaranteed to succeed, right? So if you have a big task and then you break it down into smaller tasks and you have a quick win, that's kind of like the thing that you know you'll succeed in. So you'll do that first. จริงๆเราเคยได้ยินอีกคำหนึ่งคือแบบเป็น low hanging fruit Yeah คิดถึง low hanging มันคือห้อยต่ำ fruit คือผลไม้ใช่ไหมครับ low hanging fruit เราทำอะไรกับต้นผลไม้ที่ห้อยต่ำนั้นเราเก็บก่อนเราจะไม่แบบปีนขึ้นไปยอดแล้วค่อยไปเก็บลูกที่อยู่บนยอดก่อนใช่ไหมเพราะว่า low hanging fruit มันคือสิ่งที่คว้าได้ใกล้มือก็คือ a quick win อะไรก็ตามที่เรารู้ว่าทำสิ่งนี้ก่อนแล้วมันจะได้แน่ๆทำก่อนเลยเพื่ออะไรครับเรียกขวัญและกำลังใจให้กับลูกทีมใช่ไหมบางทีหลายๆครั้งแบบการแบบบริหารทีมของคนที่เป็นหัวหน้าเป็นลีดเดอร์หรือว่าเป็นคนที่คอยดูแลทีมอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้แบบเทคนิคนี้อย่างที่เราเคยได้ยินว่าบอกว่า just go after a small win first and then when they win something no matter how big it is they feel good they feel great they feel that they can achieve things like bigger so that's why
hence small wins Right. Or another context that I use a lot in my work is when you're trying to sell a big project, like a multi-million project, very big. Sometimes if you don't really know the client ใช่ไหมคะเขาอาจจะยังไม่ไว้ใจเราอ่ะเขายังไม่อยากให้เราทำโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ เท่าไหร่นะครับน้อง200 ล้านเลยครับ โอ้โหสาธุอยากให้ถึง แต่มันยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ so we say it's a technique เนาะเขาบอกว่า let's go for a quick win first ก็คือเรามาทำอะไรที่เรารู้แหละว่าถ้าเราทำ task นี้เราน่าจะได้นะมัน slam dunk no brainer เนาะเราน่าจะแบบทำแล้ว succeed เพื่อ prove แล้วเขาจะได้ไว้ใจเราสำหรับโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้น That's good a slam dunk คืออีกหนึ่งศัพท์กีฬาอีกแล้วครับมาจากบาสเกตบอลใช่ไหม a slam dunk คือกระโดดแบบยัดห่วงทันทีก็คือตูมบูมแบมชนะนะครับลงห่วงแน่ๆใช่ a no brainer ก็คืออะไรก็ตามที่มันง่ายไม่ต้องใช้สมองนะครับ so we can win this first to establish like confidence or trust even when you work with somebody else that you don't know that well ก็เป็นประโยชน์ของ quick win เหมือนกันนะครับ so a quick win is in business can refer to a project that is easy to complete or a sale that is easy to make รู้ว่าสมมติขายลูกค้ารายไหนแบบน่าจะมีแนวโน้มจะตัดสินใจซื้อง่ายไปตรงนั้นก่อนเราจะรู้สึกอุ๊ยขายได้ปั๊บกำลังใจมาประมาณนั้นนะครับ okay so let's go to the word number 3 yes number 3 is incentivize ดูแฟนซีนะครับเนี่ยน่าจะมาจากคำ incentive อันนี้เคยได้ยิน incentive มันก็คือเหมือนการ motivate โดยการให้รางวัลป่ะนะใช่ไหมพี่บิ๊กอัดฉีดแหละอัดฉีดคือสมมติว่าถ้าสมมติเกิดขายโปรเจกต์นี้ได้พี่โบนัสให้พิเศษสำหรับโปรเจกต์นี้อีกเท่านี้อย่างนั้นใช่ไหมประมาณนั้นเนาะหรือว่าเชสมันใช่หรืออาจจะเป็นรูปแบบของการให้รางวัลให้การตอบแทนแบบไหนก็ได้ any kind of perks or it doesn't have to be like money okay、So in business, it's probably used when it's a marketing strategy and you need to incentivize the customers. Oh yeah, you can do that too. Right? Through like sales promotion and yeah. เรา incentivize ได้ทั้งคนของเราและลูกค้าของเราขายเยอะๆเดี๋ยวพี่ให้รางวัลกับซื้อสินค้าเราสิเรามีของแถมThat's the way to incentivize. So it's a verb, right? Should we give an example of Sure, the sentence? Of course. Yeah. So if we want to have our sales manager hit some targets, we can say it might be a good idea to incentivize our sales managers to hit these targets by offering a special bonus at the end of the year. อันนี้ก็อาจจะเป็นการพูดคุยกันในหมู่แบบผู้บริหารว่าแบบยอดไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่เลยหรือว่าอาจจะต้องแบบ incentivize sales manager เราให้ไปพุชทีมให้แบบขายได้มากขึ้นนะแล้วถ้าเขาทำได้เขาจะได้โบนัสอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่า we could incentivize our customers to refer us by rewarding them with swag like coupons samples coffee mugs branded t-shirts etc I fall for this all the time Really I fall for this incentive Yeah อันนี้ก็เป็นรูปแบบการ incentivize ทั้งหมดเลยนะครับว่าเฮ้ยขอให้คุณไปแนะนำเพื่อนของคุณให้มาใช้สินค้าเราหรือบริการเรานะเดี๋ยวเราก็จะให้ swag ต่างๆ swag ก็คือพวกของแถมทั้งหลายคูปองสินค้าตัวอย่างนะครับ samples เอาแก้วกาแฟร่มเสื้อกระเป๋าเดินทางอะไรต่างๆทั้งหลายนั่นก็คือวิธีการ incentivize นะครับเป็นศัพท์ที่น่าจะได้ใช้บ่อยๆเลยแหละนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่แบบเกี่ยวกับงานขายหรือว่า productivity คำที่4ครับบีครับอันนี้ไม่ได้มาเป็นคำพี่บิ๊กมันเป็นแบบphrase move the needle ขยับเข็มso what kind of needle are we talking about here a big needle so it's not like the needle we used to like sew clothes ไม่ใช่เข็มเย็บผ้าเนาะ No I think it's referring to maybe a clock or the gauge of something. the gauge or some sort of indicator right มันคือแบบเข็มมัดวัดเนี่ยที่มันกระดิกso move the needle means you make an impact make a change
a noticeable change too, Noticeable. right? So you can see the needle move, right? Yeah. Okay, so a noticeable change in something. So when leaders talk about moving the needle, right, they are probably encouraging their team to make a big change to their industry somehow. Right. Right. So they might say like, hey, think big. Make a difference. Move the needle. And we want to seen as someone influential within our community or something like that. คือเรื่องเล็กๆพี่ขอไม่ต้องทำหรอกถ้าจะทำทั้งทีทำให้มันปังทำให้คนรู้สึกว่าแบบโอ้โหแบบมันเกิดความเปลี่ยนแปลงคือ move the needle คือเกิดความเปลี่ยนแปลง or maybe it refers to like earthquake like Maybe I don't know I don't know คือแบบเฮ้ยมันแบบเข็มกระดิกเนี่ยคือเกิดแผ่นดินไหวso that's something big's coming up right yeah I like that oh เมื่อกี้ the example you just gave is like a positive example right so move the needle to make a big difference right it could also be used in the negative sense right so they canceled the marketing campaign when it failed to move the needle in sales fail to move the needle ก็คือมันไม่เวิร์กมันไม่เวิร์กมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแบบยอดขายไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยแคมเปญนี้ cancel เลยยกเลิกประมาณนั้นนะครับว่า we're all hoping that the new product line will move the needle in sales revenues have been flat lately revenue ก็คือรายรับนะครับ flat ก็คือแบนก็เพราะว่าตังค์ไม่ค่อยเข้าเลยช่วงนี้ขายไม่ค่อยได้นะครับหวังว่าสินค้าลายใหม่เนี่ยมันจะ move the needle in sales ทำให้ยอดขายมันแบบตุ้มตามขึ้นมานะครับนั่นก็คือวิธีการใช้ move the needle so let's go to the word number 5 which I hear a lot okay what is this word Vivek leverage okay มันเป็นคำที่ so it's when one person has an advantage over another okay มันคือ advantage หรือ it could use as a verb it's when you use something to maximize advantage or to a maximum advantage เรามีดีอะไรเราใช้มันให้เกิดประโยชน์เต็มที่นั่นคือ leverage หรือว่าการที่เราแบบมีอะไรที่เหนือกว่าคู่แข่งนั่นก็คือ leverage okay. So an example sentence could be, we can gain a market advantage by leveraging our network of partners. So what we have is like we have like many partners. And if we can like exploit that, take advantage of that. Exploit is such a bad word. It's like very negative. Yeah, very negative. Exploit มันคือแบบว่าใช้ประโยชน์แบบรีดจนไม่แคร์ว่าอีกฝ่ายจะตายไม่ตาย exploit สมมุติแบบ exploit ทรัพยากรก็คือใช้โดยไม่แคร์เลยว่าโลกมันจะเป็นยังไงนั่นคือ exploit เนาะคือ take advantage คือไหนๆเราก็มีพาร์ทเนอร์จำนวนมากขนาดนี้แล้วเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกับคนเยอะมากเรามีเน็ตเวิร์กที่ดีเราใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์ดีกว่านั่นคือ leverage your network of partners you can also use it in a team setting right so you have to learn how to leverage the team's strength and minimize its weakness ดีมากเลยมันจะเห็นเลยว่าความแตกต่างมันคือweakness คือต้อง minimize ต้องให้น้อยที่สุดแต่ team strength จุดแข็งของทีมต้อง leverage ทีมเรามีดีอะไรบ้างเด่นเรื่องไหนlet's take advantage of it ใช่ใช้ตัวนั้นให้เต็มที่เลยนะครับแต่ว่าเรื่อง weakness เนี่ยทำให้เหลือน้อยที่สุดนะครับหรือว่า once the merge is successful we'll all have the leverage we need to be number one รอบนี้ใช้ leverage เป็น noun เนาะพี่วิกใช่ก็คือถ้าสมมุติเกิดบริษัทของเราเนี่ยควบรวมกันเมื่อไหร่นะโอ้โหมันจะเหมือนแบบพยักติดปีกประมาณนั้นนะครับติดปีกให้กับเสือเราก็จะมี leverage คือข้อได้เปรียบทุกคนในตลาดจนกลายเป็น number one so we'll have all the leverage we need to be number one okay or you can say we know all their secrets it was leverage in case they ever did anything stupid like betray us wow this one is dark yeah but sometimes we need to be dark right คือเรารู้ความลับของมันหมดเลยทุกอย่างเพราะฉะนั้น this is leverage นี่คือข้อได้เปรียบเลยนะin case they ever did anything stupid like betray us
เกิดมันหักหลังขึ้นมากูจะแชร์ให้หมดเลย that's leverage หรือมันจะเป็นสิ่งที่แบบเอาให้เราเอาไว้ขู่ได้หรือเป็นการันตีว่าเขาจะไม่หักหลังเรานั่นก็คือ leverage นะครับดีค่ะอีกสัก2 คำละกันได้ค่ะงั้นคำที่6ค่ะ Wheelhouse บ้านล้อเหรอครับ แปลตรงๆ Wheelhouse it says that in boating right a wheelhouse shelters the person driving the boat โอเคเรือการล่องเรือเนาะเพราะฉะนั้น wheelhouse มันคือห้องของกัปตันนั่นเองของคนที่แบบถือพังงาเรือคือพวงมาลัยเรือคือ the wheel of the boat right so it houses the wheel of the boat so it's called wheelhouse เพราะฉะนั้นโดยความหมายกูโดยเซนส์แล้วก็คืออะไรฮะอะไรที่มันเป็น wheelhouse ของเราก็คือสิ่งที่เราถนัดอยู่ในสิ่งที่เหมือนแบบเป็น space ที่เรา comfortable เป็นความชำนาญพิเศษของเรา so not everybody can like hold the wheel of the boat right you have to be the captain or you have to be assigned to that task so this is not something that anybody just can do it's only you so it's your specialty เป็นสิ่งที่คุณชำนาญพิเศษไม่ใช่ทุกคนจะทำได้เราก็เลยเอามาใช้ในแง่ของแบบ business ว่า okay this is in my wheelhouse your area of expertise yeah this is my expertise or this is in my wheelhouse so you can say that something is your wheelhouse or something is in your wheelhouse is there a difference no okay you can just say like anything okay interchangeably this is my wheelhouse or in my wheelhouse yeah but I think like in my wheelhouse is more common yeah I hear it like a lot more often yeah could you say something like I need to expand my wheelhouse I don't know I'm not sure if you guys know please let us know in the comments below yeah so basically you want to say that I want to expand my area of expertise right like I want to expand my area of expertise I want to be like better in more area okay that's interesting I don't know ไม่รู้ว่าใช้แบบนั้นได้หรือเปล่าเอาเป็นว่าตอนนี้ท่องสำนวนนี้ก่อนว่า this is in my wheelhouse อย่างเวลาเราจะบอกว่าอยากจะให้ทำนี่เหรอ this is in my wheelhouse so I'll do it it'll be easy yeah ก็คือการันตีเลยทำได้แน่นอนผมถนัดมากๆเรื่องนี้ this is in my wheelhouse นะครับหรืออาจจะบอกว่าbe wise about getting involved in something outside your wheelhouse so this is not in your wheelhouse but outside of it so something that you're not good at something you're not used to สิ่งที่คุณไม่ถนัดสิ่งที่คุณไม่เก่งก็ระวังเอาไว้ be wise about getting involved in something outside your wheelhouse for example คำสุดท้ายครับคำสุดท้ายนี้ก็น่าจะเอาไว้ใช้ได้บ่อยเหมือนกันนะสำหรับคนที่อาจจะแบบถูกยัดงานมาเรื่อยเลยพี่ครับผมมีอยู่แค่2 มือพี่ครับผมมีอยู่แค่1 หัวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมีจำกัดคือ bandwidth นอกจากวงการกีฬาวงการเรือแล้วนะครับอันนี้มาจากวงการแบบ IT ศัพท์เทคนิดนึงมันแปลว่าอะไรครับบี it means how much energy or time that you have to do something or even mental capacity like are you ready mentally to do this job right bandwidth ก็คือความสามารถในการที่เราจะดีลกับงานหนึ่งทำงานหนึ่งทั้งเรื่องเวลาทั้งเรื่องพลังงานที่เรามีอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะบอกว่า I don't have time หรือว่า I don't have the energy left เราอาจจะพูดว่า I don't have the bandwidth to do this ดูเก๋ขึ้นเยอะเหมือนกันดูแบบฮะ bandwidth แต่ไม่ได้ทำงาน IT เลยนะครับก็สามารถจะพูดได้เหมือนกันก็คือyou can just let Jeff handle that I just don't have the bandwidth right now ให้เจฟทำได้ไหมไม่มีแรงเหลือแล้วไม่มีแรงไม่มีเวลาเหลือแล้วเต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้วนะครับหรือว่า she said she doesn't have the bandwidth to do it all by herself and asked me to ask you if you can help หลายต่อเหลือเกิน
นางบอกว่านางไม่เหลือแบบพลังงานและซากสมองในการทำงานนี้แล้วก็เลยบอกให้เรามาถามเธอหน่อยว่าช่วยเธอหน่อยได้ไหมงงนะครับงงนะครับ ก็ he doesn't have the bandwidth to make those kinds of decision ก็คือไม่มี capacity to handle or think of more than one thing at the same time อันนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นแค่เรื่องเวลาอย่างเดียวแล้วเนาะมันอาจจะเป็นเรื่องแบบโหต้องคิดอะไรเต็มสมองไปหมดเลยตอนนี้ใช่ไหมก็เลยไม่มี bandwidth แล้วก็คือไม่มีแบบ cap เหลือในสมองของตัวเองในการทำอีกคำหนึ่งที่บีเพิ่งพูดก็คือที่ใช้บ่อยๆคือ cap ปะที่เวลาเราพูดกันแบบภาษาทำงานใช่ไหมพี่ไม่มี cap แล้ว or comes from the word capacity I think it's like the same thing exactly ต้องไปเคลียร์ของออกไปก่อนเราถึงจะรับอะไรใหม่ๆเข้ามาได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้จักกับศัพท์สำนวนทั้งหมด7ที่เราเลือกมาให้นะครับเริ่มจากคำว่า ballpark ก็แปลว่าการประมาณครับ estimate นั่นเอง Number 2 quick win อะไรก็ตามที่เราคิดว่าเราสามารถจะทำแล้วสำเร็จได้ก่อนทำก่อนเลย Number 3 Incentivize ก็คือการให้สิทธิพิเศษการให้รางวัลตอบแทนการทำงานที่ได้ผลหรือว่าการตอบแทนลูกค้าที่ซื้อสินค้าและบริการของเราครับ Incentivize Number 4 Move the needle ก็แปลว่าก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทำอะไรให้มันปังๆนั่นคือ move the needle Number 5 leverage มันคือ advantage สิ่งที่คุณมีแต่คนอื่นไม่มีและสิ่งที่คุณสามารถจะใช้แล้วโค่นเคี่ยนคู่ต่อสู้คู่แข่งได้ทันทีนะครับนั่นคือ leverage Number 6 wheelhouse สิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราทำได้แล้วคนอื่นอาจจะทำไม่ได้นั่นคือ our wheelhouse Number 7 bandwidthความสามารถในการทำงานหรือว่าเวลาพลังงานที่เหลือในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือ7คำที่น่าจะเป็น buzzword ที่เราเลือกมาแล้วว่าน่าจะใช้ได้เรื่อยๆแล้วก็จริงๆมันก็อยู่ที่บีพูดแหละว่าอะไรก็ตามพูดใช้เยอะเกินไปมันก็จะ overuse ได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นใช้ให้เหมาะกับบริบทแล้วก็จังหวะเวลาที่ถูกต้องกันละกันนะครับ And that concludes our show for today. We hope it can help you with the problems you might have. And thank you so much for joining us ไม่ว่าจะติดตามฟังกันทางไหนก็ตาม Spotify, Apple Podcast หรือ Podcast Player ที่คุณชอบขอบคุณมากๆค่ะ And also if you're listening on the Standard Podcast YouTube channel please hit the subscribe button and ring the bell for notification Yes so you never miss out our content และถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรก็ตามครับเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเกี่ยวกับเรื่องอาชีพที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับถามมาได้เลย Just write down your questions in the comment section belowหรือจะไปเขียนโพสต์ไว้ที่ Facebook Group ภาษาดีชีวิตดีโดยคำนี้ดี Podcast ก็ได้เช่นกันค่ะ Alright that's it for today we're out of here วันนี้ผมกับบีลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้า Until then take care Have a great day at work Bye bye The Standard Podcast Eye-opening for your ears